Tiba-bah mendaki bukit sirambun tulang kayu tanam basimpang tigo. Bajak sudah jawilah datang sawah tasike baniah tiba urang batanam lah tiba puluh. Sawah nan indak gadang ame mak sawah bunta basagi tigo makanan urang tigo luha. Manulah luha nan tigo. Nan pertama luha tanah data, nan kedua luha agam, nan ketiga luha 50 tarik kasor miranah makah makanan urang sa alamnya. Lah tungguah mangko di siang mak lama sa mangko di tuai lalu di jamu di lamang tanggo. Ari pani di kakak hujan datang di lingkup di bawah kalasang baro nan mambau bujang selamat. Nan menumbuh inang pa inang bunyi alu sautan bunyi tampian bak rabano. Mangko jadilah dua para karonan pertama dinan matah, nan kedua dinan masak jiko dikaji dinan matah mak. Sasuke bareh di jarang panolakan cahja kuali nalita makan dak ulu salomanya lo alik datang namun nasi bapantang abi. Jiko dikaji dinan masak. Jiko dipandangi ilia jumudia kiri jo kanan bak sintano kapal di lautan mak. Kapal panuh muatan sari penumpang labis silang suwak jo tidak samantaro ombak tanang angin selaseng. Lapatik sawah kami jatuh kena bati tuah mamak tentang itu.